Qhov no kwv tij sawv daws kuv coj peb mus saib rau peb nrug cov yawm yij hab cov muam ua tus nyuag ntxhais li tshoob hnub no na, lub sij hawm no sawv daws nyob zoo. Kuj los tau yag, nam yag no li yog nam yag ne. Cov no mas yog cov thib ib na. Yog xuas los tab tom ua hauj lwm. Mov koj tias ib txwm lub tias. Kuj tshaj plaws ne. Tej no tsis muaj tig nyiam li ne. Thaum lub caij no no mas leej twg twb nyiam na. Cov nplaim tawv mas ntshe nyiam txhua zog, tab tim qhov no nyiam ntau zog. Los puab hlawv yag. Yog na, yog has zaj peb noog no. Koj txhua tes ua, cov yawm peb mus thaj kuj mus tiav, loj pub pub os. Ua nkaus yuav plaub thaub os, has ib lus lus ib paas lawm. Ces ua tsaug tab zag yawm kwv pem lub hab thaj mus koj mas loj ntim pub nkaus pub nkaus mas. Peb lug pem rau peb, peb xyoo los xyoo, mus los peb mam. Ntxeev ko phoj tsev. Qhov lug lug kuv tsis muaj, ob lub, ib leeg ib lub xwb. Ces tas no yog ib leeg ib kawm tab sis mas ib qho los qhov lug lug ces muab ib leeg ib pas xwb los sawv daws xav tu sab. No rau tshav huam mam dai txhua tus, yog li tas yug tau quas tsis tau, ob tug muab tes tub tes nyuam quas mus xyov tshoob rau kuv. Ob tug tas yug tau los quas tsis tau tsis pum qab qhov leej twg qhov peb sawv daws tuaj pab tus quas ob tug tus nyuam mus quas xyov tshoob rau kuv no. Hais rau sawv daws, nus kwv Huam hab, nus kwv Hooj hab, Hloov Yeeb hab, nus kwv Xyeem hab, puab plaub tus ko ces yog Tswv Kab, hos Xaa hab, nus kwv Hwj hab, Tsav Tub hab, Txiv Mas hab, puab plaub tus ko ces yog Kav Tsum, muab has ces yog Kav Tsum Npe Meej, hos me tsib tus Nam no ces yog tus nam mov. Yog ob tug no ces, yus txiv mas yog ua nqaij os. Yog koj li yog lawm, yog nyob tib npua yog tub ne, yog nyob npua yog tub txhua cov, txhua cov. Yog nyob yog txhua cov, yog nyob tsuas hais yog paub los txhua cov. Nus kwv Kuav, nus kwv Kuav hab Vauv Theeb tus ces ob tug yog ob tug kws zaum rooj tau qhua. Has lug rau sawv daws tas ces tau qhua tau, tas peb cov kws ua dlaa ua nuv los tas luag tau noj peb tsis tau noj, tau haus peb tsis tau haus los sawv daws nyias tshaib nkaus no, nyias no nkaus ntseem sab ntev paab ob tug nam txiv ua rau puas dhau na. Tsis paub has ntau, has lug xwb, cuab zaj tseem tsis cuab los tsis paub xaus. Tsis cuab zaj los has kom tau zog. Koj yuav tsum ua tes hab. Koj tub txwv ntsa ntsa ne koj pab, ua cas ua. Koj tsis qha rau peb pum hab na. Ho kuv meej yus lub tsam meej, ho kuv meej, muaj nyias huas. Yog koj ho koj lub meej puas muaj tej puab ho meej hab. Has kav xwb os. Num ces hmo no peb cov kws ua mov no ces vim kwv Xyu tau ntsis tau ntsab ces vim kwv tau nyob tig mej sab ntev tas yog cov kws pw no los pw, tsis pw no los mej pw los pw tsev dub tau tab sis mas has rau mej sawv daws tas sab sib ob teev xwb mas tuaj, ob teev tuaj peb ua mas teev xwb mas tseev 13 lo rau xwb. Vim puab tuaj kav, tuaj kav tuaj nrov qab xwb ces tsis teev peb rau, mas peb kwv npaj ntxuv lo ntxuv mas yog zoo dua. Ces mej cov nam mov los thiab tig mej ua sab sib, kuv tsis muaj xu maiv hab, huv ib tug hu tsis los tus yog has rau mej sawv daws sab sib, nyob tig mej sawv daws sab ntev rov qab tau qab ua kom tas na. Ho mej plaub tug kawg ua nqaj na, tsuav nws kwv cem tsis tau ntawm no tab sis le kuv yog rau nws kwv ho, mej seb leej twg tuaj yam twg yam twg no ces mej faib ib leeg tuaj ib yam, ib leeg tuaj ib yam, ua rau kom nim no mas no peb yam twg kawg ntxim ua no los peb ua kawg tseg, yam twg ntxim tseg rau nyob kig ob teev peb ko sawv ua no los peb sawv mam ua. Ua li cas los peb ua rau kom tsis txhaj tsw hab peb ntxwv los zoo ces yog ib qho zoo. Nyob kig kis kam cov peb cov ua dlog num los nyob kig ob teev peb teb tau ua, mas peb txhaj quav yeej los yog tas lig dhau lawm peb yuav ua tsis yeej. Ces lus cov li xwb, sawv daws ho. Tas li koj lawm. Cas ua nqaj li tsis ua tshais no lawm cov ni. Tshais no ces ua tab sis mas koj coj tsis ua tshais no tseg teev peb li pum qab ua hab, tas tsuas ua zaub peb tsuas tsis paub ua tshais no, nyuaj koj sab. Ua li puas tab has cov zaub tseem no ces peb muaj tshais nyuj qab ko coj los ua tshais, muaj tshais nyuj qab coj los tshais hab. Yog tias yog tsawg theev no los peb mam txais ib qho me me tej yog ntxwv rau hais noj tshais, peb mas ntshe pum kev hlo xwb mas twb noj tshais os. Mas tsawg tus, tsawg tus, tshuav Txwj Xeem tuaj tus li koj yom? Tshuav Txwj Xeem tuaj tus li mas, tag nrho cov no ces nyob sim no lawm. Yog rau koj ua tus koj mas los sawv tseem ua peb rooj mov li. Ib mas, tsib tug ib mas txawm tsib tug ib huam tsis nqab los yeej peb rooj mov los. Cov nab ho kiag puab hauv tsev no xwb. Tsib teev ntawm ko. Lus na, lus na. Nab los kuam kuam. Na yog sab npua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no peb nqa noj. Ob tug tav hab, peb yuav tau haus no peb ua hauv. Ntawm no yog ua tshoob no na, hnub no tag kis sawv ntxov no peb nyuam qhuav pib ua, ua cov no ces yooj yim ua tshaj plaws na tsoom kwv tij. Thaum uas nthees nthees ces tsis muab kuais thaum tso mus saib, thaum no twb nthees tag ces mus tsuav tau zoo nkauj hab. Sawv daws muaj kev noj kev haus los ua yam twg los kuj yooj yim ua kawg li hab ne tsoom phooj ywg ne. Hnub no ua tsaug no ua xaus li no. Tsoom maiv lub ntsej muag. Cov no txawm txaus diav teem na los. Diav teem los. Qhov no ces mej kwv npauj tau khoảng 17, 18, cov no kwv npauj 18 diav, 18 diav ces koj tes npauj cov koj teem tes ntxuav kab mam rov qab npauj xwb mas. Không như thế thì không cần bật nữa. 26 xwb no mas peb Đã bọc thì phải bọc đến cùng luôn. Yuav tính npauj mas yuav phải lấy. Yuav 26 mas tsuas txog 26 xwb, không thừa. Nws yuav 26 mas nws phải lấy đĩa này tầm khoảng 40 mơn. Mas koj npauj no koj mam npauj loj. Npauj loj ob lwm. Mam npauj loj ob lwm. Nej npauj 50 rooj nej tsis tau, koj quay lawm ua hauj lwm koj tsis quay kuv. Yog tsis yog tsis tau, yog yus yuav tsis tau. Yuav 26 xwb, koj muaj 26 xwb, koj teev los xwb. Yog koj teev koj muaj 26 ua ntej mas koj phải lấy tầm khoảng 40 mơn. Ok. 25, 25 mơn xwb no ces npauj. Yog uas koj tsis nqa hab ne. 25 đĩa. Tsis xav. Dab huab lub. Lub no lub tsi no? Lub no hais tias xwb. Lub tsi? Hais tias kaum kab tsib na. Tub luag nthi dab tub. Tub. Qhov yus qev tus tom tsoom xwb. Dab hoom luag nthi, dab hoom, dab hoom luag nthi. Pauj los, tag diab na kav liam pauj. Tub tag diab kav liam pauj thiaj los. Tau los mas yog? Tau los mas. Tsib fuv os. Tsib fuv os. 20 fuv los tuaj.